Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipanjar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 1 1 hari bulan 7. Begulai enggau aku Bumawian, kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Opis Pelajar Menua Sarawak nerima manah berita ti dipansut ke Menteri Besai Datuk Seri Anwar Ibrahim bedau lama ke udah ti ngemendar ke 100 juta ringgit kena berjalai ke dulu projek nyerurik sekula enggau klinik ke balat udah jahit di Sarawak. Direktor Opisnya Datuk Dr. Azhar Ahmad madah ke aturnya ngayan ke pengeransing perintah besai enggau menua nyediaka fasiliti pelajar ti berkualiti. Kita sangat bersyukur di atas komitmen yang ditunjukkan oleh pihak kerajaan persekutuan dan juga kerajaan negeri bagi mengatasi masalah sekolah yang mempunyai bangunan daif. Dan kita dari pihak ke Jabatan Pendidikan Negeri sentiasa bersedia untuk membantulah usaha kerajaan ini. Ku Datuk Azhar, Opis Pelajar Sarawak deka meri kerjasama ngagai perintah menua enggau perintah besai nuku ke sekula ke balat udah jahit ke patut diadu ke lengkas. Naka kediatu sida meruan nerima peminta ngadu ke projek ke balat udah jahit. Taja pihak Opis Pelajar begulai enggau pihak ti berkaul baka Opis Kerja Raya deka belemati ke dulu sekulanya sebedau peminta sida dibaik ngagai Opis Menteri Pelajar. Ia dirandau pengarang berita RTM ba Opis ia di Kuching. Menteri Besai Lebuh Bisi ke Sarawak kena 22 hari bulan 6 tu tadi udah ngembenarkan agih belanja 100 juta ringgit dikena ngangkat ke pemanah fasiliti pengerai enggau pelajar di menua tu. Tu dikena nyaut berkaul agih belanja 200 juta ringgit ke diberi dulu hari Perintah Sarawak bakal ti dipadah ke Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg ba kedua-dua sektornya. Ngenang perkara ti berkaul, Datuk Azhar minta sekolah-sekolah di Sarawak suah agi berjalai ke latih berkaul penusa angus awak ke ulih tumu berjalai ke perkara ke patut enti semak bisi penusa angus nyadi. Ko ia tiap bengkas sekolah bisi disikap enggau perengka pengelikun angus ke patut dikena enggau betul. Kita untuk mengelakkan kejadian ini memang kita menyediakan alat-alat pencegahan kebakaran, hos dan juga alat pemadam api. Dan sekali dalam waktu tertentu secara berkala kita mengadakan fire drill lah di sekolah-sekolah untuk supaya mereka dapat menguruskan kejadian kebakaran ini dengan lebih teratur dan lebih selamat. Ngenang penusa angus City Blok Begunan ba SK Muhibah Jalai Tanjung Bako Kuching kemari, Upis Menterinya agi nganti hasil pansiak senentang pun penusahnya di Blok Bangunan lama kena diguna lalu buat proses dekat direrak. Tengujung ke penusahnya nadai meri pangkat ngagai pengawal belajar ngau ngajar ba sekolah tu. SK Muhibah bisi 147 ikut nembiak jam ke dia tu. Institut Kemahiran Islam Malaysia Sarawak IKMAS ransiang ada ke modal mensia ti berkualiti serta ngembuan jati diri ti berpelasar ke nilai-nilai Islam. Direktur Jeneral Upis Pemansang Islam Jakim, Datin Paduka Hakimah Muhammad Yusof, madah ke perkaranya sekedar ari juluk ati ti dipansut ke Tuai Pemegai Menua Sarawak, Tun Pehin Sri Wan Junaidi Tuanku Jaafar. Ia maksud kerja kutu dah penemuai meri basa ngagai Tuai Pemegai Menua di Kuching. Kebanyakan institusi-institusi pengajian hari ini memberi pendidikan dengan memantapkan ilmu dan sebagainya, tetapi untuk membentuk nilai dan jati diri seorang sebagai seorang Islam, sebagai seorang insan itu sebenarnya adalah sesuatu yang penting juga diberi perhatian. Dan insya-Allah kita akan sama-sama dengan Majlis Islam dan JAIS untuk melihat perkara ini bagaimana kita boleh pertingkatkan lagi hasrat Tun tu di IKMAS. Penemuan itu laban dekat ngambil Tun Pehin Sri Wan Junaidi serta bini yang nguluk pengerami Convocation ke-20 IKMAS Jakim 12 hari bulan 8 tu. 53 ikut nembiak dekat nerima diploma ngau sijil bak convocation ke dekat diatur bak Dewan Kompleks Majlis Islam Sarawak di Kuching. Ngenang peluang graduate IKMAS kali ke udah boleh pengawak atau ke nampung pelajar, yang madah ke kira 5,000 graduate udah nampung pelajar sidak ngagai palam pelajar tinggi bak bidang pengajian Islam serta gawak bak agensi perintah nyingkau bak Jakim pu tau ke company. Parti Rakyat Sarawak PRS dekat terus taluk dalam komponen Gabungan Parti Sarawak GPS. Presidennya Datuk Joseph Salang Gandum madah PRS hendak berduan pangan dalam perjuangan kesama. PRS Siti ya parti ngari ke orang menua pesisir. Tang kenya mega iya tu parti ke taluk, taluk ke association with the other parties. Iya bejaku munyi nya ba pengerami Ngiling Tikai Gawai Dayak 2024 ba Rumah Panjai Lichong Along, Tubau di Bintulu. Berebak nya Sapit Menteri Digital Datuk Wilson Ugak Kumbong ngarapka Perintah Penyerakup ulih meri pengiktirafan ngagai Gawai Dayak ke diintu 1 ngau 2 hari bulan 6 nyadi hari besai di Malaysia. Ini bukan hanya soal cuti semata-mata, tetapi yang merupakan satu penerapan kepada masyarakat Dayak kita di Sarawak untuk mempunyai tradisi dan kekayaan adat seni dan budaya kita. Lambor ari Lubok Antu, Sri Aman, Sarawak. Lalu aku ngepun ke pengawa dagang aku enggau nupi ikan telepia mirah ba sangkal. Aku mega ngaga produk hiriran ari ikan. Aku mega ngaga pemprosesan coklat ari biji koko Lubok Antu ke disebut Single Origin Lubok Antu. Aku meri besai terima kasih ngagai agensi baka Jabatan Pertanian Sarawak, Pertubuhan Peladang, Farmer, mega ari Lembaga Koko sereta Lembaga Lada. Tekun mega mara ke semina mantu ari segi khidmat nasihat tang mega mantu ari segi grant, ari segi loan mega chara-chara untuk memasalkan produk tu ba peringkat dalam enggau luar negara. Aku berasai temegah ati laban produk tu udah nyulut manah ngagai peringkat entarabansa. Aku mega berasa gaga ati laban aku ulih share culture aku, ulih share rasa bansa aku di dalam menua tu enggau bansa ba luar menua kitai tu. Betemu baru. RTM ukai semina bejalaika tangkup pengawa naburka berita ti betul enggau amat ngagai mensia mayuh tang mega bempu tanggung pengawa ngemetulka berita-berita bula. Sapit Direktor Jeneral Penabur Strategik Nazaruddin Abdul Mutalib madah, akses ke besai ba media rama ngujungka mayuh wartawan segera ngerembaika penerang ti enda amat. Enggau nya, RTM ke nyadi opis penabur rasmi perintah patut ngetanka kredibiliti sereta nyadi nama media ti dikarapka mensia mayuh. Tu kelebih agi RTM ulih ngengkahka diri ba penuduk lumur dua nama berita ti pemadu ulih dikarapka di Malaysia bepelasarka riput berita digital Institut Reuters 2024 sereta Universiti Oxford. Pemujur nya ketegal asil pengawa orang ke gawa ba RTM ti semampai ngenataika berita penuh, ngelansa enggau betul. Iya bisi pengandal RTM ulih neruska pemujur nya ba taun-taun nangkan ke tu ila. Iya bejaku munyi nya ba temu bual khas begulai enggau Sarawak FM di Kuching. Pemerintahan Medan Timur Sedadu Darat PMTTD kena 21 enggau 22 hari bulan 6 tu tadi udah ngatur program Pelan Strategik Opis Menteri Penyaga Menua, MINDEF, ba Kampung Bario, Miri. Ngena konsep Whole of Government, Whole of Society, program berakup nya dipasuk mayuh macham agensi perintah sereta mensia mayuh dikena mutarka sebarang pekara tauka kena nyapai objektif begulai ba konteks penyaga menua. Sekeda ari aktiviti ke diatur sepemanjai program beperesa ngeli enggau pengerai enggau nadai bebayar, licha motivasi ungkup nembiak sekula sereta pemeri kereban sekula ngagai nembiak ba endur nya kelimpah kaunter ngambi orang nyadi sedadu watania. Pengawa ngatur program tu mega dipelaba deka ngelatika agi kaul antara raban bansa ba endur nya enggau perintah kelebih agi sedadu darat. Panglima Medan Timur Tentera Darat Leftenan Jeneral Datuk Muhammad Sofi Malepi bisi datai maya program nya. Bagi menua Miri deka bisi kumpulan sokongan penyusuan susu ibu kena meransang bala indai nusu ke anak sida enggau chara eksklusif. Beduduk ari nya Pemesai Perubat Bagi Menua Miri Doktor Raviv Harman Pekirisamy meransang bala indai di Miri nyadi kaban sereta nyukung visi enggau misi raban tu. Ku iya, klinik sereta sepital-sepital perintah bisi nyediaka kemudahan nyaup bala apai indai ke biak ti bisi pengasai ati enda tentu ulih nusuka anak diri. Iya mega meri sadang penemu awakka kemudahan nusuka anak disediaka ba opis-opis perintah enggau kompeni ke guna sida indai ke gawa. Bala indai diperansang nusuka anak sida laban tusu indai pemakai ti pemadu manah ke pemansang batang tubuh anak mit. Iya bejaku ba pengawa madahka penumbuh Kumpulan Sokongan Penyusuan Susu Ibu Bagi Menua Miri. Siku lelaki ditemu penuh bebalut darah sereta enda ngeleda ba mua sebuah palan endur orang bemalam ba palan dagang di Bintulu demalam. Kepala Polis Pelilih Menua Bintulu Superintenden Nixon Joshua Ali ba penerang berita madah. Seraban polis ari Bagi Pansik Penyalah, Indu Opis Polis Pelilih Menua Bintulu lengkas ngelawa endur tu pengudah ke nerima kangau telefon pukul 8.30 malam. Iya madahka pansik tumu ari abi bakal ba tubuh lelaki nya ngayanka iya baru aja udah parai. Superintenden Nixon madah nadai sebarang sejata ditemu ba endur nya. Polis udah ngelancharka Ops Khas dikena nyidik suspek lalu dua iku lelaki ari menua Tempu ke beumur 22 enggau 27 taun mujur ditangkap dalam timpuh lima jam operasi dipejalai. Polis mega ngerampas siti duku ti dipelabaka dikena dalam kes tu. Kedua-dua suspek ditan reman endur bejalaika pansik baru Seksyen 302 Penal Code. 25 iku indu ari Sabah enggau Sarawak masuk ba pekit final Miss Mrs Stella World Malaysia Borneo 2024 di Kuching demalam. Sekeda ari tuju ngatur pekit pemajik gamal ti keterubah iya tu dikena nyadika pelasar ngagai orang indu awakka ulih meri inspirasi ngagai indu bukai. Pia mega dikena mandangka budaya enggau pesaka lama di Borneo ari ngepan asal sereta jaku suku bangsa. Bisi datai ba pengerami tu Direktor Tourism Malaysia Sarawak Nurul Ain Mohamed Yunus. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke lemai tu ari sungai ke tasik Palestin deka merdeka. Nyadi ngotok ku Bumawin madah kediri. Mupuk dulu.